Bueno, ya los gatitos están más grandecitos, tienen como un mes. Y aquí está la madre. Y el supuesto padre. Hecarim. ¿Mish? ¿Sí o no? Tengo mis dudas, pero bueno. Mírenlo. Aparentemente se pintaba, pero no. Este de aquí peor. ¿Mm? ¿Y ahora qué le decimos al Hecarim? Dime tú, confiesa.